Cé go cantar fíor álainní cantar chróchanir Ilan Acaill ní áitín cantar sléiftiúil seáine nach feilméaraí cuireach mór an grahan gan madra cuireach má. Is mar chatha aimsire chuinn san níos ó caháin cuire tá sé ar ghuine go locht agríthe comórtas idirnáisiúnta triallacha Madraí Caorach a reachtailtear an seacha le havra. Tá blianta caiite ag tréáil Madraí Caorach a gcóir oibre agus a gcóir triallacha ach tá madra a bháin fíorghailach tócaí agus tréáil saige. Siad é daim tá sé sé bliana gcuis. Madra Caorach atá an, agus dionann sé chuid oibre ar fad trí gCaeilge. Séachlé! Góí! n-iompóidh. Come by. Start. Tá daoine tacaí ó fada óháile le sasna le daime Acaill ag obair le tróireach i gCaeilge. Úsáidtear fad le commarsa daoine le Madraí nuair atá siad ó bhfad ó bháile. Tá fad fi le go daim freisin. Féach! n-iompóidh! Wel, bhí sé bliain go le sulla rá suiméige ag obair cuireach. Láháin bhí mé ag éisteacht le raidió na Gaeltachta agus smaoinigh mé Gaeilge a labhairt le daim. Mar achtar an seán níl daim le choirí agus atá Craig an madra eile fáil tróireach mbéarla. Sin gnách tróireach mbéarla a chúsáidtear le linn triallacha i Madraí Caorach. Ní higann daim ach Gaeilge agus fanan sé go gluiseann sé na fochla Gaeilge. Is buntáist do mórí dé nach nach béarla a úsáid. Tá sé níos éasca aber idir gáteanga ceanna bháin ag cí nó ceanna eile ag obair agus vice versa. Níor cholann ní seo caithán fós an bhfuil aontaithe eile sa tír ag úsáid an mó gá hangach seo ach deir sé nach mecha chuid oibre héin chu héifiachtach mar ach go dtí an daim gCaeilge. Catherine í ghuirim n-iompóidh TG4 ar Ilan Acaill.